ya hapa ni ngumu, hakuna nafasi ya kunyambia, chakula hakuna, kutafuta makuni, mai, hata nafasi ya kukogea hakuna hata. Tunalala mulongo hivi, hakuna nyumba. Mvula jana manake tulilovana. Na njoo hivyo hivi watoto viato hivi hatu ya kula hata tungali njala mpaka hivi. Tunaenda tunatafuta wenye tutalomba hivi. Nilishaenda nalomba wanipatie sombe, wakanipatia. Nikakutana papa mmoja huko, Mungu akamuingie, akanipatia sombe, akanipatia pole mama pole. Nikachuma sombe pale nikazichambula na kuzitwanga.